Năm cái này, pơnŭ hả? Ơ, lah, pơnŭ ta. Pơnŭ ta, hơnai rơnguă, hă blang ta, lăng kơ. Hă blang ta. Rơnguă, rơnguă mă. Lĕ hă blang. Lĕ hă blang, lăng kơ rơnguă. Sar, sar, pơnŭ sar. Rơnguă, sar, pơnŭ sar, pơnŭ. Kâo nghĩ ta lĕ, sơi. Anai kâo sơi lĕ. Anai, tŭ đăk anai. Hă? Kâo sơi anai kăn ñu arăng ngă ber ăl. Yă li. Ber ñu đi hmâo čan kăn anai. Arăng čang čan anai. Kâo arăng ging kâo lah. Brơ̆k lăp đang ah. Čơđeh năm thê anai. Ƀu brơi klâo hrơi mơ̆ lĕ. Ơ, hrơi, hrơi mơ̆ anai. Klâo hrơi mơ̆ ƀơi jơ̆ng. Anai mơ̆ tơ̆ng lŭk hăng, ƀơ̆ng hăng. Ƀơ̆ng hăng mŭn hiam lăm anai, ia mơ̆m anai. Ia mơ̆m anai, ƀơ̆ng hăng, ƀơ̆ng hăng ia mơ̆m. Anai đuaĭ kơ kring ia mơ̆m anai. Đuaĭ tơmra kring ia mơ̆m. Lu, lu hiam, lu hiam. Chắc mơ̆m hiam pơ anai tơmra hiam sat anai. Arăng truh tơ kring ia mơ̆m tơ̆ng anai. Ih. Anai ƀing ta khơi mă ngă sang anai. Anih anai. Đuaĭ ngă anih anai. Thơm ngon. Tơhadi ñu anai. Đuaĭ pơpŭ sơi anai. Mă wư̆ ñu anai. Đuaĭ anai tơyang ăl mơguah hăng klĕ. Kruh klăm. Wa sơi ih ñai. Lơi anai klĕ sơi lơi anai. Ƀuh wơ̆t. Kơm ih nao ha, ƀing nao. Thôi à. Atâo mŭn anai tơmai anai. Ia măm anai, ia măm anai. Dua rơtuh pluh tơm hộp ih. Ngon djai yơh. Ngoài là ngã cây rồi. Ôi, ôi. Quay vào, quay vào. Theo luôn, theo luôn. Nhẹ luôn đấy. Lên tên chưa? Xin chào. Mơ̆ rơ, mơ̆ rơ. Phải. Tiếp đi, tiếp đi. Thôi anh em bóc ơi. Hả? Mai na, tao. Kla, kla tơma. Yê, tơmơi yê, klông yơh. Nè Phúi, yê, bŏk sơi anai nè. Tơmra hiam klŏp ƀô̆ anai. Lah. Bơng, bŏk tơdăm bŏk sơi. Klông sơi. Kăn jih hă ơi. Anai, anai, hŏk hê pơsa mông pơdơi hŏk sơi anai. Ơ. Wa sơi rŏ, kar anai, mơmŏk yơh. Anai, mơ̆ yư pĭt anai, klăk, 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 klăk pơdai. Pă anai mơ̆ yư ƀuh čar anai nă. Ơ, mơ̆n anai nă, đuaĭ ră anai tơ̆ng nă. Kơ arăng hrăm hê jơ̆ng biă ƀiă thâo. Anai, ia kăt ñu anai. Păk. Anai, sơi anai. Dua tuh hộp anai. Anai, blư̆ anai. Đă sơi anai. Hă?